بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. ومن التواضع, dan setengah daripada tawadhu, أن يشرب الرجل, bahwa minum seseorang, من سؤر أخيه, dari bekas minum saudaranya. Nang sering kujelasakan ni, cangkir bakas kawan, banyu bakas kawan. Hanya urang-urang nang tawadhu nang kawa minum nitu. Amun urang nang ada perasaan di hatinya, inya tu lebih bersih daripada kawan, lebih mulia daripada kawan, kada sanggup minum. Apalagi maanggap rigat kawan, maanggap jijik. Bila ada perasaan itu di hati, artinya kita ni kan sumbung nih, kada sanggup minum bakas kawan tu. Kada sanggup. Kita ingat dengan hadis Rasulullah, nang mana sidin itu minum dari cangkir nang baisi susu. Susu itu telah diminum oleh 70 sahabat. Dan nang sahabat nang meminum tu bukan Abu Bakar, bukan Umar, nang anggap urang-urang sugih, nang pemberesih lah mungkin mun wahini. Ini sahabat nang 70 tu nang kada barumah, nang miskin, nang guring hanya di masjid. 70 sahabat itu nang minum dari cangkir nitu. Nabi hakun aja minum dari cangkir itu dan dari susu nang bakas diminum mereka nitu jua. Nah, jadi Sayyidul Mutawadhi'in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pemimpin urang tawadhu adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ومن التواضع, dan setengah daripada tawadhu, أن يشرب الرجل, bahwa minum seseorang, من سؤر أخيه, daripada bekas minum saudaranya. ابتغاء وجه الله تعالى, karena menuntut zat Allah Ta'ala. Maksudnya menuntut ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. وحكي, dihikayatkan, مر سيدنا الحسن ابن علي رضي الله عنهما بصبيان. مر, lewat, Sayyiduna Al-Hasan ibnu Ali, ulih Sayyiduna Hasan, anak Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma. Imam Hasan bin Ali, cucunya baginda Nabi, lewat بصبيان, dengan kakanakan-kakanakan. Imam Hasan ni waktu itu sudah jadi khalifah pengganti daripada nang abah. Sidin lewat dengan kakanakan-kakanakan. معهم, beserta mereka kakanakan itu, كسرة خبز, pepecahan roti, maksudnya apa? Sibitan roti. Nah, roti besibit-sibit sudah. Kisrah tu pecahan caka anu tu, ya sibitan. Roti kadanya pacah pang, sibit. Nah, besibit kalo roti, roti hambar tu apa besibit kalo tu. Sakalinya kakanakan-kakanakan ni, ni khalifah nih, cucu Nabi ha pulang. Lalu mereka handak manjamu lawan Sayyidina Hasan. فاستضافوه, maka handak menjamu mereka akan Sayyidina Hasan. Nah, mereka handak menjamu lawan Sayyidina Hasan, handak membawai makanan sibitan rutin itu. Ayo bayangakan, bersamaan kekanakan tuh. Hakun lah Sayyidina Hasan dibawai kekanakan, maka nang disurung sibitan ruti haja. Nah, ruti besibit nitu. Fanazala, turun Sayyidina Hasan, hakun sidin. Wa akala ma'ahum, dan makan Sayyidina Hasan ma'ahum beserta kekanakan itu. Tsumma hamalahum, kemudian membawa Sayyidina Hasan akan kekanakan-kekanakan itu, ila manazilihim, kepada tempat-tempat mereka, wa at'amahum, dan sidin beri makani mereka, wa kasahum, dan sidin beri pakaiani akan mereka. Balasannya napa nah? Kakanakan nang menjamu Sayyidina Hasan dengan sibitan ruti tadi dapat makanan nang nyaman-nyaman, dapat pakaian pulang dari Sayyidina Hasan. Lalu apa ucapan Sayyidina Hasan? Wa qala, berkata Sayyidina Hasan, al-fadlu lahum, keutamaan tetap bagi mereka kakanakan itu. Nah, lahum tu jar majrur, ta'alluqnya bi mustaqir, tetap. Al-fadlu mustaqirrun lahum. Keutamaan tetap bagi mereka kakanakan itu. Nang harat tu kada aku kada, jar sidin, nang harat buhan kakanakan tu. Kenapa? Li'annahum, karena bahwasanya mereka, lam yajidu, tidak mendapatkan mereka, ghaira ma at'amuni, selain sesuatu yang memberi makan mereka akan aku. Kakanakan tu inya beri makani aku walaupun dengan sibitan ruti, tapi itulah satu-satunya makanan mereka. Mereka hanya ada duit nang nukar roti itu haja. Itu diberi makani buhannya aku. Diberiakan buhannya ke diaku, jar Sayyidina Hasan. Aku pang memberi makani mereka dan makanan nang nyaman-nyaman, bahkan memberi pakaian ni lawan mereka. Tapi jar sidin, hartaku banyak lagi. Hartaku banyak. Kada seberapa dibanding lawan nang kuberiakan lawan buhannya. Sementara si kakanakan itu, itulah satu-satunya kemampuan mereka dalam memberi makani aku dengan roti tadi. Wa nahnu, dan kami, jar Sayyidina Hasan, najidu, mendapati kami, aktsara min dzalika, lebih banyak daripada yang demikian itu, nang kami julung lawan kakanakan-kakanakan itu. Tatap harat buhan kakanakan tu. Urang miskin, baisi duit 10 ribuannya, basadakah inya 5.000. Lawan urang sugih, nang baisi duit 100 juta, basadakah 10 juta, mana ganalnya? Ganal urang nang miskin nang 5.000 tu basadakah. Karena urang miskin tu inya basadakah dengan separuh hartanya. Inya baisi duit 10 ribu, basadakah inya 5.000, saparuh harta inya. Ada si urang sugih ni 100 juta baisi duit, basadakah 1 juta, basadakah 5 juta, berapa lagi nang tasisa? Apalagi urang miskin tu nang penghasilan nih 10 ribu sehari, sadakahkan 10 ribunya, bah, berataan harta nih tu, berataan dapatnya. Itu nang ngarannya nang jar Nabi nang sadirham itu mengalahkan 1.000 dirham tu. Sadirham mengalahkan 1.000 dirham. Nangapa? Nang sadirham, urang miskin bisi duit sadirhamannya tu 2 dirham. Sadakahakannya sadirham, tinggal sadirham aja lagi hartanya. Si sugih ini baisi duit 10.000 dirham, basadakah 1.000 dirham, tasisa masih 9.000 dirham. Kalah nang 1.000 dirham nitu lawan nang sadirham nitu. Ini nang maksudnya Sayyidina Hasan nih. Wa nahnu najidu aktsara min dzalik. Bayanul muru'ati, bab tentang muru'ah, kehormatan. Ini penting nih, penting. Penting nih bagi para santri, penting muru'ah, kehormatan nih. Kehormatan sebagai guru, kehormatan sebagai penuntut ilmu. Penting ini nah dipahami. Mati diandak sidin paampihan bab nih. Paampihan bab. Bayanul muru'ati, bab muru'ah. Rusak muru'ah aja. Tu rusak muru'ah aja. Muru'ah tu kehormatan. Ini lain-lain. Muru'ah seorang pedagang, lain muru'ah lawan tuan guru, lain muru'ahnya. Muru'ah kehormatan sebagai seorang pegawai perusahaan, lain muru'ah lawan penuntut ilmu, lain. Kita harus mengerti ini. Al-muru'atu, bermula muru'ah. Hiya, bermula dia muru'ah, takhalluqul mar'i, berakhlaknya seseorang, bikhuluqi amsalihi, dengan akhlak atau perangai seumpamanya, min abna'i asrihi, daripada orang-orang semasanya, mimman, daripada orang, yura'i, yang memelihara, manahija syar'i, jalan syariat, wa adabahu, dan memelihara adab-adab syariat, fi zamanihi, pada masanya, wa makanihi, dan tempatnya. Jadi muru'ah itu takhalluqul mar'i, berakhlaknya seseorang, bikhuluqi amsalih, dengan akhlak seumpama dia. Ikam penuntut ilmu, maka ikam harus berakhlak dan urang-urang nang sama ikam. Nang mana sama ikam sebagai sesama penuntut ilmu? Urang-urang nang memelihara jalan syariat, memelihara adab-adab syariat. Dan ini lain-lain urangnya. Seorang guru, seorang penuntut ilmu. Seorang guru, nang guru-guru, lihat di guru-guru tuh. Adalah kada bakupiah? Adalah baju tangan handap bajalan ke pasar? Baju tangan handap memang tuh tutup aurat, besalawar, bebaju kaus misalnya. Bakupiah kada, misalnya. Lihati guru adalah, kaya guru kita di Gampa, kaya guru kita di mana, bakupiah kada, baju kaus misalnya, nah ini nah misalnya, nah, misalnya Allah, ya Allah nah. Nah, bajalan ke pasar, nah misalnya, hah? Bajalan ke pasar, itu guru rusak muruahnya. Walaupun sidin baselawar panjang, babaju, baju kaus tatutup haja aurat, kapala ni kada aurat jua kapala ni. Kapala aurat lah, kada kalo. Kapala ni kada aurat. Tapi kebanyakan guru-guru nang berjalan di jalan adab, ka mana sidin? Bakupiah. Lihati. Maka bila ada guru nang kada bakupiah, Walaupun beselawar panjang, tulak ke pasar, tu rusak muruah sidin, rusak kehormatan sidin itu. Itu kada adil lagi bila muruah tu hilang. Kada sah jadi saksi nikah gitu. Nah, penuntut ilmu, penuntut ilmu, Bang, hah? Ini pakaian buhan ikam bungas nah, baju putih, banu. Nah, ngaran penuntut ilmu tu napa? Di mana-mana ngaran penuntut ilmu tu bila ka pasar bakupiah inya. Walaupun kada seperti guru, inya bakupiah. Lalu ada si santri, bakupiah kada inya, bejambul. Ini kan memang harus dipahami muruah ni nah. Maka bila kada menjaga muruah, kada cagaran dapat barakah ni. Karena merusak citra santri. Gara-gara inya timbul kaitukah kalakuan santri bungin. Nah, taumpat, taumpat semuaan nang baik-baik taumpat. Maulana taumpat jua. Padahal kada Maulana nang bejambul. Gara-gara si Utuh nitu nang bejambul, timbul disambati urang sabunginan. Kaitukah kalakuan santri bungin, ujar han. Rusak kalo. Nah, jadi harus dijaga muruah nitu. Ikam bisa haja manilai kayapa nang ngaran santri. Mati tadi min apa, bi khuluqi amsalih, dengan akhlak seumpamanya. Santri kayapa? Santri nang akhlak santri, adab santri nang adil. Kita bila handak bamuruah, kita harus baakhlak seperti akhlak santri nitu. Fal aklu fi suqin, makan di pasar. Nah, contohnya, ini bagi nang penuntut ilmu pang nini nah, bagi nang guru-guru, amun nang lain, amun ka Banjar atau anu, nini kisahnya nini nih. Fal aklu fi suqin, makan di pasar. Wal masyu maksyufar ra'si, berjalan babuka kepala. Ini perkara-perkara nang marusak muruah, katakan tuh. Karena kita ini penuntut ilmu pang. Penuntut ilmu ni nang maajar, nang belajar. Wa qiblatu zaujin, mencium bini. Wa amatin, budak perempuan, bihadratin nas, di hadapan urang banyak. Kisah handak menampakkan kemesraan. Oh, aku ni mesra lawan biniku. Saurang ni penuntut ilmu, saurang ni guru. Rusak muruah si guru tu. Dan orang-orang seperti itu sebenarnya orang-orang yang kada percaya bahwa itu mesra. Mesra tu bukan dinampakakan. Bisa haja wahini urang bahasa wahini pencitraan haja. Di hadapan samantang disurut media, oh, kisah mesra, kisah mesra. Ujung-ujungnya napa? Di ujung-ujungnya bila baduduaan, bakalahian, batumburan, bakakancangan urat gulu. Nah, jadi kada munafik lah nitu. Kemesraan tu bukan sesuatu nang mesti diumbar, kada. Urang nang maumbar kemesraan tu urang nang hilang muruahnya. Ngatakan tu Maulana ai. Wa lubsu qalansuwatin, mamakai kupiah, haitsu la ya'tadu, sekira-kira tidak terbiasa. Kupiah kah? Atau pakaian apa kah? Ini kalau ini umum, misalnya kupiah kita nang kaya ini misalnya. Tuh biasanya sudah santri kaya itu. Tiba-tiba ditambahinya lawan bulang. Sementara nang terbiasa, adat kebiasaan, nang babulang tu buhan tuan guru haja. Lalu sidin nang ini tuan guru kada, babulang. Kaya kataraan tu bulang ini nih. Jadi itu rusak muruah nih ta. Kada, ni kusampaiakan ni bujur-bujur nah, memang dipahami ikam. Nah, karena kitabnya ini nih. Kalau kebiasaan sampai bahari itu nah, bahari itulah ada fatwa ulama nang mengharamkan basurban hijau. Surban salindang hijau itu haram ja. Kanapa? Karena bahari waktu itu salindang hijau nitu sagan bubuhan habaib. Nah, lalu urang ahwal, urang biasa kaya kita nang ini nih, kan kada tabiasa makai surban hijau nitu, mamakai surban hijau tu. Itu bukan hanya hilang muruah, tapi badusa haram. Kanapa? Karena dikhawatirkan ada situ penipuan ka urang lain. Urang menyangka nang ngaran kebiasaan tu pakaian buhan habib, inya basurban hijau, lalu ciumi urangnya tangan bulak-balik jua, nah aja jua. Lalu haram di situ surban hijau. Oh, aja aku ja handak maamalakan sunnah babulang nih. Bujur, ayu ha, bila handak maamalakan sunnah, tangah malam amalakan itu. Tangah malam. Guru Bahit ditakuni urang, an alimnya sidin, majelis sidin itu artinya apa, di mana-mana puluhan ribu nang hadir sidin tuh. Makanya bila pangajian situ puluhan ribu terus nang hadir tuh. Pangajian baik di Barabai, di Paringin, di Banjar, puluhan ribu terus nang hadir. Jadi buhan habib-habib nang datang anu sidin, buhan anu tu artinya pian guru aja babulang aja sudah sunnah. Jadi sidin aku maamalakan sunnah tu sidin maamalakan, tapi sidin ketika beribadah di rumah, ketika beribadah mahadap Tuhan sorangan, babulang ai sidin, ada gambarnya sidin babulang tu. Tapi kanapa sidin di halayak rame kada babulang? Jar sidin, Rasulullah datang ka diaku bakupiah biasa haja. Rasulullah jar sidin datang lawan diaku bakupiah biasa haja. Dan itu talingaku sorang mendangar sidin bekisah nitu. Sampai kena bila Rasulullah artinya datang anu sidin babulang, artinya setiap pertemuan sidin lawan Rasulullah itu Nabi itu bakupiah biasa haja, kada babulang. Nah. Jadi aku ni ijazah bulang ni banyak nih. Abuya Fahmi Zamzam, bubuhan habib-habib nang datang. Kaya malam Kamis ni insyaallah ada Syekh Yasir, urang ahli hadis tu dari Yaman, dari Tarim Hadramaut. Insyaallah datang silaturahim ke kita malam Kamis ni. Oh, ahli hadis sidin tu. Ahli hadis. Sidin tu di antara paguruan sidin tu ada Habib Muhammad Al-Haddar, mintuha Habib Umar bin Hafiz. Habib Muhammad Haddar tu waktu Guru Sekumpul garing, dapat telepon rohani daripada Faqih Muqaddam, disuruh Faqih Muqaddam untuk sembahyang hajat di Masjid Haram, mandoakan sagan kesembuhan Guru Sekumpul. Kena ada nang murid datang ke sini malam Kamis, insyaallah. Syekh Yasir dari Yaman, Hadramaut. Jadi kada wani bebulang tu. Aku ni bebulang ni, bila aku bebulang tuh asa berat hatiku, bahkan aku asa merasa bedosa. Bedosanya apa? Perasaanku aja pang. Asa maatasi dari paguruan tu aja. Dari segi ilmu, kita kada apa-apanya lawan paguruan. Dari segi ibadah pun kadada ujung kukunya lawan sidin. Sudah daripada ma'rifatnya, kadada sahalai bulunya lawan sidin. Lalu kita nini bebulang, besalindang, becubah. Jadi asa kaya apa? Asa supan saurang tu nah. Mun handak ti di rumah haja. Tah malam tahajud lawan Tuhan. Ayo handak pakaian nang kaya apa kah? Tah malam tu biar nang bulang kaya kataraan kah? Tasbih kaya bigi pinang ganalnya. Kada apa-apa jua. Tapi ketika kita betampai ke masyarakat, melebihi dari pakaian guru kita, dari segi adab sudah kita kada pas. Adab, di situ adab ngarannya, muruah kita. Aku kaya ini aja nah, pakaian kaya ini biar asa nyaman, simpel aja. Nah. Kada merusak muruah aku ni, baju kaos aja lagi maajar ni jua. Nyaman santai. Ini nah, pacul baju aku nah. Ya kalau contohnya nah, baju kaos saja, tapi muruah hilang nitu. Nah, asal bebaju ha, ya kalau. Ini contohnya. Nah, ya kalau nah. Tapi santai kalau, santai kalau. Misal guru aja pakaian sederhana, nih dah, besurban, bebulang, bejubah, kadanya menyalahakan kada, cuma kada pas andaknya tu aja. Nah, gitu. Ini aku kada menyambat siapa-siapa kada, kada bujuran nih. Nah, ini takana babnya nah. Wa lubsu qalansuwatin haitsu la ya'tadu. Mamakai kupiah haja nang kada terbiasa sudah merusak muruah. Nah, kupiah kita nang terbiasa nang kaya ini, lalu ada kupiah nang cuking nang kaya Aladin itu misalnya. Sudah merusak muruah nitu. Nah, nang kaya Aladin kupiah. Wa ikbabun ala la'ibi syatranji, dan balukup atas permainan catur. Nah, balukup, becatur. Ini santri nih, rusak muruah. Apalagi dum-duman banget lagi nitu. Dum-dumannya kadada, papan diulah. Itu ngarannya kaliwatan pintar. Kreatif, tapi salah kreatifnya. Nah, papan triplek nah diulah jua. Balak satu, balak dua gitu sih. Au ghina'in, atau nyanyian-nyanyian. Nah, mengundang syahwat lain. Kalau nyanyian nang menambah cinta kita lawan Allah, cinta Rasulullah, kaya sair-sair tu nyanyian, tapi nyanyian nang menambah cinta Allah dan Rasul. Banyanyi-nyanyi nang kadada manfaatnya, ni santri ini, ni kisahnya, ni santri. Lagu napa nitu kisahnya? Aku jarang dibelai. Oh, jar. Au sama'ihi, atau mendengar nyanyian. Mendengar nyanyian. Iya ja jua. Oh, pina kaya urang tilir ha lagi, nah, aja mendengar nyanyian, kaya urang mabuk ha lagi. Wa ghairu dzalik, dan selain yang demikian itu, mimma, dari sesuatu, yusqitul muru'ata, yang menggugurkan muru'ah. Ngatakan. Jadi nang contoh tadi itu contoh aja, dan banyak lagi. Mimma, daripada sesuatu, yusqitu, yang menggugurkan, yang menghilangkan, al-muru'ata, muru'ah, fi jami'i hadhihi suwar, pada sekalian ini rupa-rupa. Kama marrat tanbih, sebagaimana telah lewat at-tanbih, penjagaan, alaihi, atas itu ma, fi syar'i, pada syariat. Ini sudah tanbih, sudah syariat sudah menjagaakan nah, mamadahakan nah, bahwa nang itu tuh cagaran menghilangkan muru'ah. Ini karena kita ini penuntut ilmu, ini nang menggugurakan kita nih. Mun santri kaya makan di pasar, kalau memang sudah terbiasa anu, kada papa santri. Cuma kalau nang kaya bakupiah, apalagi nang artinya anu, apalagi napa tuh, berselawar handap, maginnya ai nang itu tuh. Amun urang pasar, itu kada papa buhannya, kada bakupiahan tulak ke pasar, memangnya urang pasar. Makan di pasar, kada papa ai buhannya. Karena matinya tadi min bi khuluqi amsalih, dengan akhlak seumpamanya. Ikam banyakan misalnya nang kaya Guru Bahit, guru di Gampa tuh. Tulak ka pasar, makan di pasar, di warung nang pujuk nang di Pasar Batuah nitu, kaya apa ikam bayangakan sidin nah? Pantaslah sidin? Cucuklah sidin? Seorang guru nang kaya itu tuh. Nah, berarti itulah sudah itu seorang guru memang akhlaknya kaya itu. Lain kalau tapaksa kaya darurat, misalnya tulak ke Banjar, tulak ke Jawa, singgah di warung. Aja masalah nitu tuh darurat. Tulak ke Jawa, pas takana singgah mutur bis deh, singgah di warung makanan ja. Wah, ini rusak muruah nini ja. Mahadang bulik ke kampung lah hanyar makan. Wah, kaya itu. Jadi mesti dimengerti itu masalah muruah nih. Lawan tadi nah, mencium bini di hadapan urang tuh hilang muruah. Santri bebini, secium-cium bini hadapan urang. Hilang muruah santri, apalagi sebagai seorang guru. Oh, handak menampakakan aku ni mesra. Ni taruhannya kehormatan sebagai guru ni nah hilang. Maka bila muruah ni hilang, jadi saksi kada sah. Kada kawa disebut adil. Adil, apalagi saleh, adil haja kada. Adil tu antara fasik lawan saleh tu ada adil ngarannya. Maka adil tu syaratnya sekira saksi tu diterima. Apalagi nang sawat diposting nah ja, disebarakan saduniaan melihat. Mana lagi kehormatannya? Mengerti lah? Ha? Jangan saunggut-unggut. Kena bila sudah bebini, kena timbul kada asaan. Mati, mati. Kaya pakaian, sesuaiakan, oh, pakaian santri kaya apa. Sebagai seorang santri, pantaslah bapakaian nang kada karuan tampuh, salawar barabit-rabit misalnya. Seorang santriwati pantas pakaian, artinya nang super, super ketat misalnya. Kada pantas. Itu sama ai, jar Nabi nang kasiyat ariyat, akhir zaman tu ada ahli neraka, kasiyat ariyat, bapakaian tapi batilanjang. Itu Nabi mengatakan itu. Akhir zaman tu ada bini-bini nang ahli neraka, kasiyat ariyat. Bapakaian tapi telanjang. Kaya apa? Bujur bapakaian, tapi pakaiannya kada melindungi kehormatannya. Nang kaya apa teh? Ya tadi nang kantat sampai nang artinya nang manjarikit di awak nitu nah. Jadi artinya, nah, wah, jangan. Artinya, pakaian tu tetap mensifatkan lekak-lekuk tubuhnya. Ibarat awak tu nang kaya gitar Spanyol jua tu nah. Jangan handak bapakaian nang kada karuan. Nah, termasuk mahilangakan muruah jua, madahi nah. Karena ini bukan kalakuan penuntut ilmu, bukan kalakuan santri, yaitu bapacaran. Itu bukan kalakuan penuntut ilmu nitu. Jadi bila ada santri-santriwati bapacaran, katahuan, pilih handak kukawinakan atau kuampihi. Jujurannya, ayo mamudali aku mau jujuran 50.000, aku mau jujurannya. Bila anu kukawinakan, bila katahuanku kukawinakan, hanyar urangnya kupadahi kuitannya nih, kami sudah kami kawinakannya. Nah. Bila kada maasi, oh, biniannya kah, lakiannya kah, anu, sadatangi biniannya misalnya, biniannya jua nang salalawani. Itu. Tu rusak muruah nitu, rusak muruah penuntut ilmu. Siapakah? Siapakah? Ipul kah? Wal muru'atu wallahu a'lam. Ini malam minggu ni malam minggu penutupan kita karena hari Jumat ini nisfu. Jadi pengajian minggu di terakhir. Jadi insya Allah nih sekali lagi tamat aja pang kitab nih aja. Malam Kamis sekali lagi jua dan insya Allah penutupan malam Kamis dihadiri oleh Syekh Yasir dari Yaman Hadramaut tadi. Dan libur insya Allah habis nisfu. Libur habis nisfu. Kada nang anu, libur habis nisfu, tapi syaratnya SPP dilunasi. Bila kada lunas, kada bulih bulik. Bila tatap mangancangi bulik dianggap berhenti, jadi habis hari raya handak masuk mandaftar baasa. Nah, daftar baasa. Kemudian bulan puasa bagi santri nang handak mukim di sini, insya Allah kaina dilajari nahu saraf, nahu saraf oleh guru-guru nang ditunjuk kaina, baik santriwati, santri putra, dan dijamin buka sahur, sahur dan buka itu dijamin oleh punduk. Dijamin punduk. Artinya buka sahur dijamin oleh punduk, dijamin oleh punduk. Dan dilajari kena insya Allah nahu saraf, jadi mendalami nahu saraf. Guru-gurunya nah ditunjuk kena, guru-gurunya kena sekira. Al-Fatihah.